y lleuad yn binc a'r awyr fel inc ar y noson y gwelais i hi. Roedd hi'n hwyr ar nosiau ar bar bron a cae pan edrychodd hi draw arna i. Edrychais i'w llygau, disgynais i mewn, lle'r oedd ser yn chwilio, collais fy mhen. A'n i'n gwybod yn iawn, bod yng ngwydyr i'n llawn, a bod neb yn cymharu â hi. Daeth awel a hael a glaw am y nail, ond ar hosais yn driwyd i hi. A pan oedd pawb wedi mynd, roedd hi yno fy ffrind, ar y dibyn yn dawnsio fo fi. Roedd byllau llygaid yn ddyrnach na'r môr, a'i thrigaredd yn cyrra'r hyd bigal y ser. Ac roedd un peth yn siŵr, tra bod awyr a dŵr, doedd na neb yn cymharu. Stop clap! Ac er bod amser di mynd, mae hi'n gymar a ffrind, a mae Gwyn yn goleuo fy myd. O crwydrais ymhell, ond roedd ei breichiau hi'n well na holl ryfeddodau y byd. A gorodd fy llygau, dwi'n dysgu bob byd, goddef garwch a heddwch a chariad a gras. A dwi'n gwybod yn iawn, bydd pob peth yn iawn, a bod neb yn cymharu â hi.